tɔk se wi nɔ go bɛtɛ. Dɛn de mok wi frɔm we wi kɛtɛn. Dɛn de laf wi bikɔs ɔf wi dayɛs ɛn pɛpɛ. Dɛn fɔgɛt se mɔtalman nɔ fayn fɔ tɛtɛ. Pruv dɛn rɔng. Mek wi pruv dɛn rɔng. Naw, wɛl, wi de kam luk at di tɔpik ɔf di de, bikɔs na dis dɔn bi di tɔpik frɔm yɛstade we gɛt fɔ du wit afta ova 20 ia, di Salone nashɔnal tim Leone Stars kwalifay yɛstade fɔ di African Cup of Nations. Usay wi bin gi Benin 1-0 insay Conakry yɛstade we dɛn bin ple di mach. Wɛl, ɔn di fon fɔ lɛ wi gɛt aw i fil lɛk fɔ lɛ Salone kwalifay fɔ dis patikyula gem we na di African Cup of Nations, wi gɛt di man ɔf di mach yɛstade, we na Kei Kamara. Ɔf kɔs, na bin ataka yɛstade, i bin yuz nɔmba 10 jazi. Ɛn wi ɔl bin si di jubilation we bin de yɛstade na difrɛn kɔmyuniti dɛn. I bin sɔprayzin fɔ no se Salone pipul de rili kam togɛda we i kam pan futbɔl biznɛs. Dɛn nɔ tink ɔf ɛni kɔlɔ, ɛni trayb ɔ ɛnitin we go divayd wi, bɔt wi bin kam togɛda as a neshɔn. A jubilation bin de, i nɔ bin tan lɛk se sɛf nɔto Salone di gem ple. I bin tan lɛk se na wi bin host di mach, ɔldo na Conakry dɛn bin ple. So mɛni pipul bin api bikɔs di man ɔf di mach bin mek di kɔntri prawd. Wɛl, fɔ lɛ wi yɛri frɔm am, wi gɛt ɔn di layn Kei Kamara dis mɔnin fɔ tɛl wi aw i fil lɛk fɔ lɛ i skɔ da gol de we lift di kɔntri to anɔda lɛvul we i kam pan futbɔl biznɛs. Gud mɔnin, Kei, and welcome to the program. Good morning. Good morning. Good morning. Ɔrayt, so yu na di man ɔf di mach rayt naw, di man ɔf di momɛnt. Ɛvribɔdi de jubilate sins yɛstade. Dɛn so api fɔ seka da gol de we yu ɛnshɔ se Salone bin ebul fɔ sikyɔ, we dɔn put di kɔntri ɔp egen pan futbɔl biznɛs na di intanashɔnal kɔmyuniti, bikɔs di kɔntri dɔn kwalifay fɔ di African Cup of Nations. Jɔs shia yu ɛkspiriɛns, aw i bin tan lɛk fɔ yu fɔ no se na yu bi di lɔki man yɛstade na di mach fɔ ɛnshɔ se yu lift di grin, wayt ɛn blu ɔp egen na di intanashɔnal sin. Aw i tan lɛk fɔ yu? And it is a goal! Offside! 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 And it is a goal! Tommy Pele. And it is a goal! Well, definitely, when you say lucky, that's what it is, luck. Bikɔs, yu no, wi bɔku na dis tim, wi bɔku we dɔn ple fɔ Leone Star throughout this qualification period. Ɛn na mi jɔs bikɔm lɔki yɛstade fɔ tinap bifo di pɛnalti spɔt fɔ tek da pɛnalti de ɛn bi ebul fɔ skɔ. Bɔt, yu no, kudos and respect to the rest of mi brɔda dɛn ɛn di coaching staff dɛn, yu no, fɔ di wok we wi dɔn put in all throughout these times fɔ lɛ mek shɔ se wi kwalifay di neshɔn so dat Sierra Leone go exactly what you si na, yu no, social medias yɛstade, sɛlibret, bikɔs fɔ a lɔng taym, futbɔl de luk fɔ dat. But it definitely shows how much football brings, you know, just celebration to people. It brings peace, it brings happiness, it brings joy. And Sierra Leone has been looking for this for so long. And we're, you know, me and mi brɔda dɛn, we are so happy that we can bring this to the nation. Aw yu bin tek di laynɔp we di koch bin dɔn layn ɔp in tim, ɛn yu bin no se yu nem apia de, yu si yu kɔmpin pleya dɛn nem de de. Aw di laynɔp, aw yu go diskrayb di laynɔp we di koch bin mek? I ɛp in ɛni we fɔ dis patikyula gem we Salone ple yɛstade? Definitely, di koch na di smatɛst pɔsin na di tim, obviously. Ɛn i de put di tim togɛda ɛn se, na di tim we a biliv in, na dis grup ɔf gayz, na in fɔ go awt ya ɛn go ple. But at the same time, we wi de du dat, wi no dat se di rɛst ɔf di gayz dɛn we de na di bɛnch, obviously gɛt fɔ kam in ɛn mek an impact bikɔs, yu no, nɔto wi de stat di gem ɛn finish di gem. So again, it was good. You know, it's really nice to see, you know, some young players, for example, you know, Sullay Kaikai making his first debut for Leone Star in such a big game, and also the likes of Augustine Williams insɛf de du the same thing. So it was amazing, you know, and for me and Umaru Zengele and John Kamara, we wi dɔn de arawnd for a long time, ɛn fɔ de in the mix with these young boys, you know, I guess we're just in the right place at the right time. Ɛn, yu no, wi api actually we di gem finally ple bikɔs the ups and downs from this game from March te to now, it was just nice to finally get this game over with. And it's a celebration fɔ wi pipul dɛn. So looking back, as yu dɔn bigin mek mɛnshɔn se wi ɔl no usay dis gem stat frɔm di tɛm we i fɔ dɔn ple na Salon, di chalenj ɔf di COVID, ɛn egen wi yɛri se egen i bin fɔ dɔn riple na Salon, bɔt leta egen i bin gɛt fɔ chenj fɔ se na Conakry una go fɔ go ple di gem. Aw i bin tan lɛk fɔ una di pleya dɛn we una bin gɛt di nyuz fɔ se wi nɔ de host di mach na Salon egen, wi go na Conakry, ɛn go na Conakry egen, chalenj kam de egen wit COVID tɛst and all of that. Aw i bin tan lɛk fɔ di pleya dɛn? Yeah, I think it was good because we saved a lot of destruction inside Salon. If wi ple dis gem na Salon ɛn win, oh my God, all the celebrations dɛn we wi si yɛstade fɔ dɔn bi, you know, three or four times more. So, but, you know, mentally for us as di pleya dɛn, yu no, na sɔntin we wi wan ple na wi yon stadium. Wi biliv in di advantages we wi fɔ dɔn gɛt fɔ ple insay wi yon stadium. So mentally, it's one of those we de rili dren yu sɔm. But at the end of the day, yu no, na di situation dan de we dɛn put bifo wi, ɛn wi na jɔs futbɔla dɛn, wi jɔs gɛt fɔ ple di futbɔl we kam awt. At the end of the day, wi gɛt fɔ ple di futbɔl. So wi jɔs gladi di fakt dat se we wi du ple di futbɔl, yu no, i stil ɛnd ɔp di rizɔlt we wi wan gɛt. Dis na just the tip of the iceberg, ɛn dɛn kin se, "To whom much is given, much is expected." Dis, wi dɔn gɛt di sɔksɛs naw fɔ lɛ Salon dɔn go kwalifay fɔ di African Cup of Nations, bɔt chalenj lay ahead fɔ di tim dɛn we una go gɛt fɔ go mit internationally fɔ ple. Aw prepared di bɔy dɛn bi, ɔldo di gem dɛn nɔ rɛdi yet fɔ kam, bɔt una rili dɔn aksɛpt se chalenj de ahead fɔ lɛ wi menten di pik we Salon dɔn de at this moment? Well, those challenges, to be honest, i nɔ de na wi an as players. Those challenges have to be at the hands of the people dɛn we go pripia wi in the right way so that we could be ready for the tournament. But again, that's questions that we're gonna ask later on. As you know, me personally, I nɔ de, you know, shy away from asking questions because the group of guys dɛn we wi gɛt, not just the people that we ple dis gem, but, you know, wi gɛt so many players we nɔ ivin mek dis gem, ɛn wi gɛt fɔ luk fɔwad fɔ jɔyn di tim at some point. But obviously, you know, with friendly matches and, you know, training camps dɛn we wi gɛt fɔ gɛt, hopefully go ebul fɔ pripia, you know, not just the players, but the coaching staffs or even the traveling staff we go tek wi, you know, to Cameroon for this tournament. It's a big task. It's a big task. Wi de go fɔ go, you know, riprizɛnt di kɔntri, ɛn nɔto wan gem nɔmɔ, lɛk wi kin jɔs ple wan gem ɛn bi dɔn. So wi de go fɔ riprizɛnt di kɔntri and, you know, showcase Sierra Leone football. So, but I think se, you know, these people in charge that will do the preparation for everything go be a lot better than mi past 12 years we a dɔn ple futbɔl na Salon without, you know, proper preparation. Exactly, bikɔs na dat de tek mi to mi nɛks kwɛstyɔn fɔ se wi ɔl no di challenges we bin dɔn de over the years fɔ ensure se wi gɛt di tim togɛda wɛnɛva mach dɛn de ple. As a professional na yu yon career, wetin yu go advays at this stage, wi jɔs dɔn kwalifay, as tin dɛn we di authorities dɛn fɔ de put in place naw, bikɔs wi nɔ fɔ wet te las minit. Wetin yu go gi as professional advice to di authority dɛn as to wetin nid fɔ be done ahead of the African Cup of Nations we Salon dɔn kwalifay fɔ? Yeah, no, that one is in-house. Na sɔntin we wi gɛt fɔ tɔk togɛda. You know, obviously the captain, Umaru Zengele, and myself as a helper, wi go sidɔm wit, you know, wi head coach ɛn sidɔm wit di nyu SLAFA president, Mr. Thomas Braimah. And so wi go, you know, tɔk bɔt tin dɛn we go ɛp wi fɔ go bifo, which, you know, our president will then take that on to the government that, you know, what they can help with the preparation too. So, ɛn dɛn ɔl na in-house ɔf tin dɛn we wi gɛt fɔ tɔk bɔt. So a nɔ go jɔs tɔk na air se na so so tin dɛn fɔ du. Bifo yu de lɛf wi, a gɛs yusɛf dɔn si di social media hype ɛn ɔl ɔf di tin dɛn we dɔn de apin sins di gem dɔn yɛstade, ɛn a biliv se Salon pipul go de put dɛnsɛf togɛda fɔ wɛlkɔm di tim we una go gɛt fɔ ritɔn. Ivin yɛstade, wi si di prɛsidɛnt sɛf bin tinap awtsayd di State House, de wev to pipul dɛn we bin go de fɔ sɛlibret bikɔs ɔf di viktri we Salon dɔn gɛt. Wetin una de ɛkspɛkt coming back home as wi de in di jubilation period fɔ seka dis gol we yu skɔ yɛstade? Wetin na una expectations coming back home? A tink se wi ɔl no di sem ansa. Yu no, wi bɔs ɔ whichever motoka wi gɛt fɔ de pan, i gɛt fɔ tek at least 3, 4, 5, maybe 6 hours fɔ lɛ ivin mek am tru Freetown. Bɔt yɛ, prɛsidɛnt lɛ ɛkspɛkt wi nɔmɔ bikɔs wisɛf da get wi de drayv kam na da get de, wi de kam mit am. So, but it's gonna be good. Wi jɔs want si wi brothers and sisters, uncles, and just pipul dɛn out na strit with that same celebration. Again, football brings peace. Football brings everybody together. And the fact that we are blessed this time around to celebrate something since 25 years ago, I think se it's just a celebration. You know, the rest go apin leta, but today, tomorrow, or this week, let's just continue the peaceful celebration. So as yu de lɛf wi faynali, wi mek fɔ ɔndastand se di prɛsidɛnt prɔmis di tim se if una bin gɛt da sɔksɛs de yɛstade, a very good package de fɔ una we una de kam bak om. Una de luk fɔwad to dat? Lɛk a se, we kam, wi bɔs de drayv stret go insay da get na prɛsidɛnt in os. Many thanks to you, Kai. Wi de kam. Many thanks to you, Kai Kamara, fɔ yu jɔyn wi na di program dis mɔnin. Ɛn wi want fɔ se congratulations to Leone Stars, especially the team coach, John Keister, and the rest of the players dɛn we ensure se yɛstade una lift di green, white and blue ɔp as Salone kwalifay fɔ di African Cup of Nations. Wi want fɔ se congratulations and wish una a safe journey back home as wi go de wet fɔ wɛlkɔm una bak frɔm di Salone Guinea bɔda te kam na State House, as yusɛf dɔn se una go want fɔ kam si di First Gentleman, His Excellency the President, and the rest of Salone pipul dɛn. Wi wish una all the best as una de ritɔn om. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. We a tɔk, a de du am. A bin prɔmis se a go tek Leone Star back to the continental stage. So mi, i nɔ kam to mi as a surprise bikɔs we a tɔk, a de du am, ɛn a biliv di bɔys, ɛn a dɔn inspaya dɛn inɔf. Na so a ɔlso want fɔ inspaya dis neshɔn so dat wi go strive for higher heights, no more small dreams. We dɛn kam, a go tɔk to dɛn, bikɔs a bin dɔn chalenj dɛn. A no se dɛn gɛt di potential we na mi unlock da potential de. Dɛn dɔn kip am for the past 20 years. Na mi bin unlock am ova 20 years ago, ɛn na mi gɛt di ki. So a dɔn opin am bak. Wi na a football loving nation, so I'm very happy for this. Bɔt a want fɔ, jɔs lɛk aw wi trɔst wisɛf ɛn biliv wisɛf, mek wi no se out of the football field, we can also take this nation to international level. Na dat a want fɔ chalenj wi ɔl fɔ du.